19-тәи 20-тәи ашәышықәсақәа реиҭасымҭазы акәын аԥсыуа хаҵак дааҟәымҵӡакәа аҟауар ршьаны, иганы иҭины, иҷкәын хәыҷы аҵара иирҵон, иара ихьӡын Кәагә. Кәагә Самсон Ҷанба иаб иакәын. Уи иҷкәын хәыҷы аҵарадырра имазар даара иҭахын, иара дызхысхьаз рацәан. Кәагә иаб Кәаташь амҳаџьырра ианалага, даара иҽирххеит, даҿагылеит, аха имчымхакәа амҳаџьырра дагеит. Убасҟан амҳаџьырра аӷба ианҭалоз, иҷкәын хәыҷы Кәагә ауаа дрылаҵит. Уи дышишьҭаз идәықәлеит аӷба. Абас ала, Самсон Ҷанба иаб Кәагә Аԥсны даанхеит. Ишәсырдырыр сҭахуп, Самсон Ҷанба иӡбахә иалацәажәарц астудиахь иааиз аԥсуа литература акафедра арҵаҩы еиҳабы Ахра Анқәаб. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа арҿиара афонд аиҳабы Леуан Миқаа. Сергеи Дбар ихьӡ зху Аџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гәыгәыца Џьыкырԥҳа. Бзиала шәаабеит. Ажәа исҭар сҭахуп Ахра Анқәаб. Ахра, ухаҵкы, уара еиҳараӡак Самсон Ҷанба ирҿиара ҭуҵаауеит, аҿар ирызныкәоит, убри аҟынтәи Самсон Ҷанба, уара иудыруеит, ганкахьала Дырмит Гәлиа дивагылан, ганкахьала Нестор Лакоба дивагылан, илшақәаз акырӡа ирацәоуп. Аха еиҳараӡак нас аҭоурых аҿы инхо ирҿиароуп. Ирҿиара иахьагьы аус ауа, аҿар аԥхьо убас иҟоума? Хымԥада, Самсон Кәагә-иԥа Ҷанба ҳАԥсны алитература акәым, иара Аԥсны аҿиара, Аԥсны аԥсуа жәлар ҳҭоурых аҿы ҳарккаратә ҭагылазаашьа ҳаналацәажәо, аӷьараҳәа Дырмит Гәлиа илшамҭа иеиҵамкәаны зџьабаа рацәаӡоу аԥсуа ҵеицәа дыруаӡәкуп. Ишазгәаҭоу еиԥш, ашәҟәҩыра мацара, мамзаргьы ареволиуциатә қәԥара, ахақәиҭра аагара мацара рыҟны акәӡамызт. Уамашәа иубартә, иара усҟантәи аамҭазы, 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы, ҳажәлар абри ԥхьацара аҿыхара рымҳәои анҭагылаз аамҭазы, ихымԥадатәны, еиуеиԥшым хырхарҭала ажәлар рырҿиара, абри рырккаратә ҭагылазаашьаҿы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы даараӡа, даараӡа зылша аазырԥшыз хаҭароуп. Ареволиуциа шьақәгылаанӡагьы, ареволиуциа анышьақәгыла ашьҭахьгьы. Аки-аки рҿиараҿы ҳнеиаанӡа, раԥхьатәи аҵара министрс иҟаз, напынҵақәа назыгӡоз, нас аҵара знапы ианыз, истатиақәа, ипублицистикатә статиақәа, мамзаргьы иқәгыларақәа ҳанрыԥхьо, иахьатәи аамҭа 21-тәи шәышықәса, 60 шықәсак ҳаркәшарц ишҳагымгьы, иахьа дҳалаԥшны, мамзаргьы иахьатәи ҳаамҭа далагыланы иҩуама уҳәартә иҟоуп. Егьыс, хымԥада, арҿиараҿы шәҟәыҩҩык, рҿиаҩык иаҳасабала, адрама ажанр ашьаҭаркҩыс дшыԥхьаӡо еиԥшҵәҟьа, апрозаҿгьы, апоезиаҿгьы ишьҭымҭа ыҟаӡам ҳәа зҳәаӡом. Ицәгьаӡа дыссирын лара, «Анаҩс ашьха ҭыԥҳа» зыхьӡ зхаз ипоема ала, агьи апрозаҿгьы аԥсуа новеллистика аӡбахә ҳҳәар, иашоуп, ажәабжь цәырҵхьан атәым жәҩан аҵаҟала, анаҩс Миха Лакрба зыԥсаҭа шкәакәа хаша изирҳаит, аха иажәабжьқәа, аллаҳ, аллаҳ акәыз, агәаҟашәа акәыз, аԥхьарца акәыз уҳәару, арҭ аԥсуа новеллистика ашьаҭа зкыз, аԥсуа жәабжь аизҳара амҩа ианызҵаз рҿиамҭақәоуп. Ҩба иҿыцыз ажанр, аповест ажанр алагамҭа, ҳлитература аҭоурых аҿы ахԥатәи аповест «Сеидыҟ» цәырзгаз автор иара иоуп. Иҩымҭақәа ахааназгьы, уажәтәи шәышықәса акәым, иара ахааназгьы, иара аамҭазы ҳлитература аҿиара рацәак ишаимуцызгьы, амни исахьаркыреи, иаарԥшышьеи, итема, идеиа уҳәа аҩымҭа абри ԥышәа дук зманы иҟаз аӡә иаҳасаб ала ауп ирҿиамҭақәа шыҟоу. Иахьа уажәраанӡагьы иашоуп, амни «Сеидыҟ» акәыз, мамзаргьы даҽа жәабжьқәак ҳҳәоааргьы, маҷк аамҭа аҽеиҭанакызаргьы, мап, «Сеидыҟ» иахьатәи аамҭа азгьы иҳанаҳәо маҷӡам. Сеидыҟ усҟантәи иара дызлаирԥшызи, Сеидыҟ ихаҿсахьа иахьатәи ҳаамҭаҿи уҳәа, аколнхарақәа, асовнхарақәа исгәышьеит, аиеи, аха уи мацарала акәӡам уаҟа ицәырго уҳәа, изызҳауа аҿар рҿы, абжьаратә школқәа рҟны еиԥш, еиҳау аҵараиурҭаҟныгьы, хымԥада, арҵаратә программа иаалымҵӡакәаны иалоу, иагьалазаауа, иара уи акрызнаҭо, ауаҩы иааӡара, ихаҭара ашьақәыргылараҿы ихымԥадатәны иахәҭа хадоу рҿиамҭақәоуп арҭ. Алахьынҵа шыҟоу, иара Самсон иабгьы нас шаҟа илшаз, иара дааҟәымҵӡакәа ус иуазар акәхарын, иҷкәын хәыҷы абас диааӡарцаз, уи ддухеит, изҳаит, уара ишуҳәаз еиԥш, ажәлар дрылагылан, аӷьырак иҭҳәаны игон, ижәлар рҵарадырра, рырккара, рус, зегьы-зегьы далахәын. Аха иахьцалак, иаб иоума, иара иоума, абри алахьынҵа дара ҳәоума, исыздырам ишыҟоу, аамҭа цәгьа иахәлашәеит иара, иаман ицеит, иабгьы дгәаҟит. Сара исгәалашәоит, Баграт Уасил-иԥа иҳәамҭа, Самсон Ҷанба ианиқәыӡбоз, иара иҳәоит, уаҟа адәахьы сгылан, арадиола исаҳауан ҳәа, џьара саԥхьоит, иара џьара ҳалацәажәахьеит, аҩныҵҟа дыҩнан ҳәа, насгьы иқәмыӡбаз ҩыџьа рҟынтәи иара дҿаны, дқәыԥшӡаны дыҟан, убри иҿамгылара зылшаз дыруаӡәкуп иара ҳәа. Баграт, уара уабду, Баграт Уасил-иԥа, жәабжьқәак уимҳәацкәа ҟаларым, Самсон Ҷанба ихаҭара азыҳәа. Иара ибиографиа даналацәажәо, уа х-епизодк ыҟоуп, иара изкны, Самсон Ҷанба изкны. Уи иаанаго убри ауп, иара ашәҟәыҩҩы, апоет иԥсҭазаара аҟны даара аҭыԥ ду ааникылон Самсон Ҷанба. Раԥхьа уи абиԥара, иара атехникум ианҭаз, апедагогикатә техникум ианҭаз, уаҟа еиҳабыз Симон Басариа иакәын. Уи абри абиԥара, аԥсуа интеллигенциа, ареволиуциа аныҟала ашьҭахь аԥсуа интеллигенциаҵәҟьа ԥсышәала ицәажәоз, ԥсышәала иҩуаз анҿиа, убарҭ еидгылаз Самсон Ҷанба, Дмитри Гулиа, Симон Џьанашиагьы дацхраауан уи апроцесс. Уаҟа Симон Басариа иоума, уи ԥсышәала иҩуаз, ԥсышәала ихәыцуаз аԥсуа агәыцәа, интеллигенциа ҳәа иҟоу, убри Симон Басариа иоуп раԥхьа абри ашәҟәыҩҩра, апоетра аганахьала ибаҩхатәра збаз. Убри иаҳа Самсон Ҷанба дахәаԥшып ҳәа, Самсон Ҷанба даара дырхылаԥшуан аҿар, дырхылаԥшуан, аиеи. Днаишьҭит усҟан абни ҳәа иахьашьҭаз. Ихылаԥшра азызуаз ауаа иара дхаан ихашҭуамызт. Самсон Ҷанба ҳара акабинет аҿы есымша ипатреҭ кыдын ҳа ҳҿы. Иашаны? Аиеи, Иуа Коӷониеи Самсон Ҷанбеи Дмитри Гулиеи рпатреҭқәа кыдын. Самсон Ҷанба идуун, исызгәалашәоит, ипатреҭ анкыдыз. Иара ихаҿра есымша еиҭеиҳәон, абри иара агәынкылара шимаз, абри ихаҿра ишаанхаз. Дзеиԥшраз изиҳәа, избан акәзар, иара ибаҟа аныҟарҵоз иԥҳа лҟынтәоуп ишыргаз ахаҿсахьа. Усҟантәи аамҭазы аинтеллигентра, нас, аԥсуаа ҳҟны иҿыцны иҟаз, иаҳҳәап, аурыс интеллигенциа рҟынтә иаақәаз, иаҳҳәап, аилаҳәашьа, ахымҩаԥгашьа. Уажә са схаҿы иара ишеиҭеиҳәоз ала, абри Чехов иеиԥш, абас даара иԥшӡаны иҽеилеиҳәон, ихымҩаԥгашьалагьы абас, абри аристократ ҳәа ирымҳәо, абас аԥсуа интеллигент ҳәа ишьҭан. Аиеи, убригьы иеилаҳәашьагьы, ихымҩаԥгашьагьы даара ихапатәы ақәҵаны, нас ауаа рацәажәарагьы дрызнеиуан, абас иҳаракыра идыруан, дзыԥсаз идыруан, аха ауаагьы дырзааигәан, аҿар дырзааигәан. Убри аҟынтә иара абри убыс ихаҿра есымша еиҭеиҳәон, абас аидеал ҳасабала. Аиеи, убыс ихымҩаԥгашьалагьы, иаԥсуа ҳәарагьы, сыздырам, нас иара ироль иалагала дууп аԥсуа литература аҟны, аха аҿар рааӡара аҟны, аинтеллигенциа аиқәыршәара аҟны даара, аиеи, иуадаҩыз аамҭақәа рҟны даара ироль дууп. Убри имариоусызма усҟантәи аамҭа азыҳәан аԥсуаа аҵара анрымамыз, иара аҵара иман ҳәа акәӡам, ибзиаӡан аҵара иман, динтеллигент дуны, аҳәынҭқарра ашьақәыргыла дацхраауа, афольклор мацара ихы инаирхәоз, усҟан зегьы ишиашаз рхы иадырхәон. Иара убри афольклор ихархәашьалагьы убоит аҵара дуӡӡа шимаз. Аҩбатәи епизод уи аҿар еизганы данрацәажәо, аԥсуа фольклор ҳәа ибҳәо, ажәаԥҟақәа, ашәақәа, егьи абри шәацклаԥшы, еизыжәга, шәа шәыда уаҳа аӡәгьы изыҟаҵом ҳәа убыс данрылабжьа. Аха убригьы ишыҟаиҵаз усоуп, Горки, Максим Горки ишәҟәы дырзаԥхьеит. Нас уи иаанаго убриоуп, иара ҩызцәас имаз иаҳаракыра аҟны идуӡӡақәан, да, Максим Горки еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәа, убырҭ иреиуаз ашәҟәыҩҩцәеи иареи асалам шәҟәқәа рыбжьан, еибадыруан, уи иаанагоз интеллектла еизыҟаран. Асасцәа дуқәа анаалоз. Убригьы уазхәыцыр, иҟәышрыла ишыҟаиҵаз, Горки исалам шәҟәы ашәҟәыҩҩцәа аҿарацәа иреиҳәоит, абри уи аҵакы еиликаауазар, ҳаргьы еилаҳкаап ҳәа. Аамҭа цәгьа аныҟала, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан Лакоба гьангьашрала дҭадырхахьан, аха убысҟан иҟан адекада, аԥсуа литература адекада Қырҭтәыла ҳәа. Убра усҟан еиццот, Дмитри Гәлиа аԥхьа днаргыланы, Самсон Ҷанба, убырҭ уа еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа дрыла, уи Самсон Ҷанба иҭаххеит Багратгьы убра дрылазарц. Аиеи. Убра убысҟаноуп еиҳаракгьы ианазааигәаха дара-дара. Избанзар, асасааирҭаҿы еицын, нас уантәи Баҭымҟа ицот, уаҟагьы еицын, нас Ауаԥс тәылахь Цхинвалиҟа ицот. Убыс иакәшаны иаауеит аҵыхәтәан. Ибаҩхатәра гәеиҭахьан уи. Аиеи, уи игәеиҭахьан, аха абас, ишԥасҳәари, нас ари аиҳабы еиҵбы уажәы аԥсуа ҵас ус днаидыххылан ишиҭаху аицәажәара ауамызт, аха уажәы мҩак еицықәлеит, нас уаҟа иаҳа илшеит иацәажәара, идырра, егьи. Нас убри азы даара интересуп ианабо, арахь ианыхынҳәуаз, Баҭымынтәи аӷба иҭатәеит, аӷба Абхазиагьы ахьӡын иара, Баҭымынтәи Аҟәаҟа иаауаз. Убра, нас, уахынлак, уахык акәын ирымаз, нас, аха дызмыцәеит, ашьжьымҭан, ацәылашамҭаз дангыла, апалубахь даннеи, дибеит Самсон Ҷанба, усҟан дхыԥшыло, Аԥсны ааигәахон, абри ашьыжь Аԥсны збоит ҳәа, ашьхақәа збоит ҳәа, убырҭ Аԥсны дазхәыцуан. Дазхәыцуан. Изхысҳәаауа, ҳәарас иаҭахуи, уи еиликаауан изҭагылоу аамҭа цәгьа, иԥеиԥш уи идыруан, аха ахьаҵра ҟаирымҵеит, ишахәҭаз еиԥш убысҟан еиҭабҳәоз аепизодқәа ргьы рҟны абас хаҵаҵас иаԥылеит. Абни ақәыӡбаратә, Леон ииҳәаз иацсҵоит, ақәыӡбаратә процесс анцоз, уаҟа Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҩымҭақәа реизга афбатәи атом аҿгьы иҳәоит, ақәыӡбаратә процесс ашьҭахь ддәылҵны данааиуа, иара дҿаны даниқәшәалакгьы дааҭгыланы, шәара ҳәа иеиҳәаз ажәақәа ҳара ҳқәыԥшцәан, аха ицашьа, иҳәашьа, иҳәа аҵыхәтәантәи акәын уи иԥшышьа ҳәа, ари ицқьара, иара ихаҭара ацқьара акы-ҩба, амни апалуба иқәгыланы иԥшроумагьы, иарбанзаалакгьы изызҳауа иԥсадгьыл, ижәлар ирԥеиԥши, иара иԥсадгьыл дшаҵеииашаҵәҟьаз, иаформоуп ҳәа ҽырбагас акәымкәаны, гәаҭалаҵәҟьа уи дшазыҟаз, ус дшыҟаҵәҟьаз аазырԥшуа аҿырԥштәқәоуп арҭ, ус маҷхом, ус ирацәоуп. Гәыгәыца, ҳаналацәажәа, Нестор иҭахара ҳаналацәажәа ашьҭахь, бара урҭ аматериалқәа акыр еидыбкылоит, насгьы издыруеит, Самсон Ҷанба бшиҿыз аспирантурахь бҽазыҟабҵон, ибԥыхьашәаз ҳәан иҟоузеи урҭ ирызку? Самсон Ҷанба лассы-лассы Дмитри Аланиа ҳәа дыҟан, уигьы абри агазеҭ Аԥснаҿы аус иуан, дара абарҭ цәгьала рыԥсы еихәлан, еизааигәан. Убри сшаҿыз, убра зегь раԥхьаӡа избаз, абарҭ дара абарҭ индырӡоз акгьы рыбжьаӡамызт, иара хынтә днеихьан абри Дмитри Аланиа рыҩнаҿы, Убри раԥхьа Гәдоуҭа Лыхны ақыҭа убри ашҭа еицырдыруаз қыҭан, шҭан, иахьагьы убасҵәҟьа иҟоуп иара убри ашҭа. Убра дынхоит Дмитри Аланиа иашьа-иԥа Лиова Аланиа захьӡу, убри ирацәаӡаны афотосахьақәа изаанхеит. Убарҭ рыхыԥхьаӡараҿы иҟоуп абри 37-тәи ашықәсазы иаҵанакуаз иҳаиҭаз иара Лиова. Уаҟа Дмитри Аланиеи иареи еиватәаны еихҭыху ыҟоуп. Нас иара ишҟа, абри Лиова ишҟа сыҩсаанӡа исҳәар сҭахуп, абри абарҭ атекстқәа иҩуаз номер цыԥхьаӡа иаханымз ыҟаӡам. Уажә уи Аԥсны ашәҟәы ҭыҵны иҟоуп, агазеҭ Уасил Аҩӡба ибзоурала иҭыжьын абри агазеҭ зегьы, аха усҟан ҳара абиблиотекаҿы ҳтәаны иахыҳаҩалон. Убраҟа зегь раԥхьаӡа инеиҵыхыз статианы иҩит иара амҳаџьырра иазку, абри адрама амҳаџьырра аныҩ ашьҭахь, нықәиргыла ашьҭахь, статианы абас иҩуеит: «Ҳашьцәа мшын нырцә иаанхаз, иҳалшалак, иҟаҳҵалак, абра инхо зегьы иҳаргьежьроуп, иҳархынҳәноуп, урҭ рҭыԥқәа ҭацәны изаанхаӡом» ҳәа. Убри астатиа уанаԥхьо даара угәаҵанӡа инеиуоуп. Ҩ-номерк рашьҭахь абри ибжьы ақәиргеит Дмитри Аланиа. Абас убри ианиҵеит, иахьынӡасгәалашәо, абыржәы Аԥсны ааныжьны ицо иалагеит абырзенцәеи аерманцәеи. Ҳара иҳалшо убарҭ рҭыԥқәа казенла иаахәаны, ҳашьцәа рырхынҳәразы акомиссиа ԥҵаны иҳаргьежьуа ҳалагароуп ҳәа. Уаҟа ианиҵоит абри Дмитри Аланиа, џьоукы-џьоукы ишырҭахымгьы, аха ҳара еилаҳамкаакәа ҳазынхаӡом Аԥсны ҳәа. Иара Дмитри Аланиа иашьа-иԥа излеиҳәо ала, абри амҳаџьырра изкны абарҭ рзы реиԥш астатиақәа нҭыҵ, Лакобагьы анс изырухьан, дара ирышьклаԥшуа иалагеит. Уахык абри дара ргаанӡа ихала длеит убра. Абри ианиҳәо, иара иаб иаҳәшьцәа изеиҭарҳәаз ахҭыс алоуп иара ишиҳәо, абырсҟак аԥсуара илаз, абри агәарда анааҭала, иҳәеит, убасҟак игәы каҳаны дыҟан, аха убри инмырԥшӡакәа, абри дахьаауаз аҩнаҭазы, анак икын, арак икын, абри дахьааиуаз ҳәа, иаанижьразы, ну, ирзаанижьразы. Нас дара аҿаԥараҿы ицан еицәажәон даара акыраамҭа. Ианца ашьҭахь, иҳәеит, Дмитри Аланиа ддәылҵын, даара шаанӡа аҭаҭын дахон, иҳәеит. Аҵыхәтәан иашьа ус иеиҳәеит, иҳәеит. Аамҭа цәгьа ҳҭагылоуп, Лакоба ихьыз жәбоит, убас ак ҟаларгьы акгьы агәра шәымган, иҟало зегь иашаӡам ҳәа иҳәеит, аҵыхәтәан иҳәеит. Сара сзакәи аха ҳәа иҳәеит, абри Самсон Ҷанба деиқәырхатәуп ҳәа абас иҳәеит, аха дара абри ажәабжь аазгаз иара Самсон иоуп иҳәеит, ишрышьклаԥшуаз шьҭа ирдыруан. Иара убри аҽны данцоз, абарҭ Нестор идҳәалақәаз апатреҭқәа роума, иара шаны абри Кьараз иалаз ириҭеит. Убраҟа, убри аԥхьа дааиаанӡа иара адрама иҩхьан Кьараз ҳәа. Нас асовет аамҭа нышьақәгылагьы ус рҳәеит, аб жыцдагьы ҳәа, убраҟа абас иахьахатәаз зегьы дгәырӷьаны иреиҳәеит, изыҩны салгеит абри Кьараз изку адрама ҳәа реиҳәеит. Иара абарҭ инапҩырақәа иаԥхьо, абри иаԥхьо иҟаз Гәдоуҭа араион хҩык ириҭеит. Убарҭ рахыԥхьаӡараҿы дыҟан Камыгә Ахьиба ҳәа иҟаз, уи Гәдоуҭатәи амилициа аҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Уигьы игәараҭаҿы дыршьит, уа ишьцәа рызегьы ршьит убри. Убарҭ змаз аҭаацәарақәа аӡәгьы аанымхаӡеит дара. Абри Дмитри Аланиа даныргоз, еиҭарак даахьаԥшын. Усҟан Самсон дыргахьан Ҷанба, ус иҭаацәа иреиҳәеит: абри Самсон ихабар акры шәаҳауазар ҳәа шәгәы шәҽаныз, аишьцәа реиԥш еибабон. Дара убарҭ апатреҭқәа зегьы-зегьы ҭоурыхк рымоуп. Убри инамаданы исҳәар сҭахуп абра, иара абри Аԥсны агазеҭқәа рҿы убасҟан ианахызҩаалоз абарҭ руак аҿы, убра хьыӡҳәала ианиҵеит абри, ҩыџьа-хҩык рыхьӡқәа ануп, уи ашәҟәаҿы исымбаӡеит, агазеҭқәа гәылхуа сыздыруам, аха убарҭ атекстқәа сымоуп. Аԥсуаа ҳабжьара ацәгьаҳәацәа ҟалеит. Ҳарҭ ҳмаҷуп, ҳаилибакаароуп, аиаша ҳҳәароуп ҳәа абасшәа инҵәоит истатиа. Аха шаҟа уизхәыцуа, убриаҟара дҵаулан. Убриаҟара ахшыҩҵара иман, абарҭ хазы иҭыжьызҭгьы, абарҭ иара ала, абри 21 шықәсанӡоуп абри агазеҭ атәы еиқәыршәаны иахьыҟоу, наҟ иаҳагьы даара интерес зҵоу иажәабжь хәыҷқәа ануп, иажәеинраалақәа анын, убарҭ агазеҭқәа еиқәхазар акәхап еибашьра ашьҭахь, исыздыруам, аха иара иоузҭгьы алахьынҵа, иҟалап, иахьа усгьы дхатәроуп, хымԥада, алитератураҿы, аха иахьагьы абри шәахәаԥш, мҳаџьырра иқәдыргыло, ажәлар еизаны ишахәаԥшуа, иара иажәақәа, амҳаџьырра драма акәӡам уажә сызҿу, дара амҳаџьырцәа ирызкны есымша иргәалаиршәон истатиақәа рыла. Аԥсны агазеҭ азы ус иҳәон: «Сыԥсыуоуп ҳәа схы сыԥхьаӡо, сшәыҳәоит илжәҩаала, иашәхәала, шәзамыԥхьозаргьы, нас ихәарҭахоит сшәы», абас еиԥш ажәлар рышҟа ааԥхьара ҟазҵоз, сара исҭахуп абарҭ изызҳауа аҿар абас еиԥш иҟоу ирдыруазар. Ацәгьаҳәаратәы аныбҳәа, ҳәарада, ацәгьаҳәарақәа ыҟан, ирацәан, еицәоугьы акы ыҟоуп ҳәа сыҟам, аха уи нас абарҭ арепрессиақәагьы анеилга ашьҭахьгьы ус рҳәеит, аизара ду ҟарҵан, ацәгьаҳәарақәа ыҟамызгьы, убасҟак ауаа ҭамхаргьы ҟаларын ҳәа. Аха аиашаҵәҟьа ахьыҟоу, иаҳҳәап, Самсон Ҷанба итәы ҳгозар, дзыхдырҟьаҵәҟьоз, уи зны Леонти Лабахәуа иҿы рҳәеит, зны ас ани рҳәеит, аха дзыхдырҟьоз, иаҳҳәап, иара аԥсуа шрифт дахьдырҟьон, дахьаԥсуаз, аҵара ду ахьимаз, ижәлар дахьрыхәоз дахьдырҟьон, убри убасҟак имҩаԥыргон, аҳәынҭқарратә усқәа убас дақәшәан, убри дахьдырҟьон, дахьдырҟьон амҳаџьырра тема, зегьы зыхдырҟьоз. Убри амҳаџьырра тема Баграт Уасил-иԥа амшын данхыԥшылоз, иҟаларын амҳаџьырра убысҟан иҩуазар ҳәа данаҿыз, иара атема, избан акәзар, усҟан зынӡа изааигәан аамҭала амҳаџьырра анымҩаԥысыз, ну, иабду иоуп иагаз, ус ами, иҩнаҭала идыруан ахҭысқәа, иаҳауан ииашаны, иаҳҳәап, ани Баҭал захьӡу афырхаҵа дзаҿагылазеи, ус иқәлан имцаӡеит амҳаџьырра, уи иабдугьы даҿагылан, иҭахын дықәԥар, даанхар, аха ус иалҵит. Убарҭ атемақәа зегьы аԥсуаа ҳтәы шьҭызхуаз зегьы иақәымҵар ҟалаӡомызт. Иара амҳаџьырра атема, сара исгәалашәоит, Ӡаӡ Дарсалиа иҩуеит, ҳара, иҳәеит, ҳара ҳҿарацәа нхыхьынтә иҳаԥшуан, иҳәеит, амҳаџьырра атема цон, илахьеиқәҵагаха, игәазырҳагаха, иҳәеит, илахьеиқәҵагаха избанзар, игәазырҳагаха избанзар, убыс ибзианы ицәырган ҳәа, убасҟан убра дтәан, иҳәеит, Лакоба ихьӡ иҳәаӡом, аха Лакобагьы зны диватәан издыруеит, иара ихцәагәҭа шаны убра дтәан, иҳәеит, игәаԥхозар, инирԥшӡомызт нас наҟ-наҟ ҳәа, дара, иара игхазгьы актиорцәа убасҟак даамысҭашәан, иара абни дазхәыцуа дтәан, даараӡа ирҳәеит абри ахӡырымгаҩызаарын иара. Амҳаџьырра атема араҟа Гәыгәыцагьы ишазгәалҭаз еиԥш, иара иахьа ҳазҭагылоу 21-тәи ашәышықәсаҿы аҳәынҭқарра ҿыц аргылара ҳанаҿу, ҳхатәы иахьеиԥшым аҳәынҭқарра анҳамоу, азҵаара хаданы иаҳзықәгылоу иароуми? Ҳажәлар адунеи иԥсаҟьаны иалаԥсоу. Акцентқәа шықәиргылоу, да, амҳаџьырраҿы. Аԥхьан амни аҵара азиаҳҳәаз иҩызоуп, иара ипублицистикаҿ акәыз зегьы, ижурналистика, исахьаркыратә рҿиамҭақәа, ажанрқәа еиуеиԥшым рҿы, апрозаҿгьы акәыз, адрамаҿгьы акәыз. Убарҭ ртематика актуалра шәышықәса иреиҳаны ишахыҵхьоугьы иахьагьы иактуалтәқәоуп дара урҭ азҵаарақәа. Хымԥада, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, иҭарагьы ишьақәсырӷәӷәоит амни ихаҭара, ирымҳәои ажәаҿы ауаҩы агәыцә змаз, агәаӷь зыӷраз, ииашаҵәҟьан. Иҩызцәа шихӡыӡаауаз убоит, ҳара ҳакәым, Самсон Ҷанба ҳәа. Избанзар, иамни, ауаажәларратә аҳәынҭқарратә усзуҩ ируиаангьы абаҩхатәра злоу, аҳәашьагьы, аҳәатәы змоу аҳәашьагьы здыруа, аамҭа иаршәаны, аха даҽакгьы уаҟа амни, дацәшәаны мамзаргьы, иахәаԥш, идунеи еилкаара ԥсахны схы иқәсырхоит ҳәа, џьаргьы даҳбаӡом ауаҩы уи аган кны, мап. Ҟалашьа амаӡамызт иара иҿы. Ҳа ҳаихааны дҳаздырӡом, аха ирҿиамҭеи ихаҭареи, нас иара иаамҭазтәи ҳанахәаԥшлакгьы, аӡә дларҟәны аӡә дҳаракны ҳәа акәӡам, мап, аха убри 37-тәи ашықәсқәа ирыладырӡыз зегьы хымԥада дара дасу рҭыԥ ныркылон, дасу рҭыԥала ихатәроу уаан, аха зегьы дрылҳәҳәаратәы дыҟан, иашоуп, қәралагьы дреиҳан иара. Аха иқәра мацаралагьы акәӡам, ани данцәырҵ нахыс ажәлар, сыдгьыли сыжәлари раҟара ихадароу адунеи аҿы акгьы ыҟаӡам ҳәа, илшагьы ибаҩхатәрагьы абанҭ ахырхарҭақәа рҿы ишьақәырӷәӷәаны изныруаз, егьыназыгӡоз хаҭаран. Уи аҟнытә иоуп, хымԥада, дзаԥыргатәыз ус еиԥш иҟаз. Иаҳҳәап, абри ажәабжь «Агәаҟашәа». Иара амузыкагьы идыруан, аԥхьарца ирҳәон, заагьы далагеит. Убри «Агәаҟашәа» санаԥхьа, нас сара уи сыспециалистым, аха абри ашәа хаҭеиԥш иҩушәа збоит, еиҿкаушәа абни «Агәаҟашәа», даара угәы ҿнакаауа, угәы ҭнашьаауа иҟоуп, уи уаԥхьаны ахгара цәгьоуп «Агәаҟашәа», аха абри аҩышьа, аҳәашьа аҟны абри «Агәаҟашәа» аритм иақәшәошәа убыс сгәы иабоит есымша. «Аԥхьарца» захьӡугьы иара иновелла «Аԥхьарцагьы» ус ауп. Абри ҿырҳәала изысымҵыр, исымҵраны сыззыҟои? Иуалны исыдуп акәӡам, иара са исзымдырлар захәҭои? Уҳәартәы, иара угәыланахалоит уанаԥхьа. Абри ас аҭамза, абри асовет аамҭазы Самсон Ҷанба ипроза иалху исахьаркны аԥхьара ҳәа Аԥсны имҩаԥыргон. Абри 75-тәи ашықәсқәа роуп, абыжьбатәи аклассқәа абри аԥхьарца иаԥхьон, агәаҟашәа иаԥхьон, арҵаҩцәа аԥхьон. Убасҟан сара исықәшәеит адәыӷба номер 6, абри Леон Ҳәыниԥса. Убри зегьы ҿырҳәала ишырҵоз жәбар, иара ус иагьааи, ихашәшәо убас ицон зегьы. Аҵла, ашәҭ ҟаԥшь зҿу аҵла уҳәа, егьырҭгьы иара аталант дуӡӡа иман. Абри ихысҳәаз исхашҭит, абри Самсон Ҷанба раԥхьа Аланиаа ргәараҭаҿы даннеиуаз, абри усҟан ацуҭа ҳәа иҟами, абарҭ ахьынхо еизганы, абжьтәы изышьны, абас дрыдыркылеит, абра ахы аҵыхәа, абри дтәаӡомызт рҳәеит, абри аҵәца зкыз зегьы ихынӡарҳәоз, ишьапы дшықәгылаз акрымфаӡакәа дцеит, абри Дмитри игәы иалан цәгьала ҳәа еиҭеиҳәон иашьа иԥа. Иара абри, нас, иара зегь раԥхьагьы, нас, идырхьан ишрышьклаԥшуаз, нас, Нестор данҭаха, ирдыруан зегьы, аха зегь акоуп, нас, акәкәыҳәа усқәак ирҿын. Уара угәы ишԥаанаго, азҵаара ус ақәыргылара ишиашам здыруеит, усҟакгьы шҟәышым, аха абри Самсон Ҷанба абни Аланиа иҳәан еиԥш деиқәхар ауазма, иара ихаҭара убысҟан ԥсыхәа амазма угәанала? Уажә ааигәа иҭыҵит идуу асоциологиатә ҩымҭа, убраҟа архив материалқәа рыла ишьақәгылоуп. Убраҟа иаҳәо убриоуп, абри ацәгьаҳәара процентла шаҟаҩык ыҟаз амилаҭқәа рганахьала. Убри амилаҭқәа рганахьала иуҳәар, Кавказаа зегьы иреиҵан. Зегьы ирацәаҵәҟьаны иреиҵан. Иреиҵан, уаҟагьы иануп Сталин игәынамӡара, иахьиҳәо абри Кавказаа абарҭ роуп ҳара иаҳԥырхагоу, ацәгьаҳәара ирылоу маҷуп ҳәа. Леуан, ухаҵы, сгәы иаанагоит, убри ақьаадқәа ирнугьы ииашамкәа инырнугьы рацәоуп ҳәа, ацәгьа рҳәеит ҳәа. Ҳәарас иаҭаху, иара асистема ашьақәгылашьа злаҟалаз, нас Бериа абла саркьа иоума, уи, иаҳҳәап, самочинный сход инаркны, иара абраҟа изигон аматериал аԥсуаа иаҳҿаиргыларц. Аматериал убри акәын иара дызҿыз. Ҳәарас иаҭахуи, убри аматериал аизгара аҟны ицхраауаз, нас, аԥсуаа маҷӡан. Ус ирҳәоит, аԥсуаа рацәан, аха иашаӡам, аԥсуаа иалақәаз маҷын, даара имаҷын. Аха убригьы агәынамӡара, уаҟагьы убри аҩымҭа аҟны иануп, аԥсуаа ртәгьы иануп, ишмаҷӡаз апроцентла, ишмаҷыз аԥсуаа ацәгьаҳәара. Убри аҟынтә ҳаҟны ус аҵыхәтәантәи аамҭазы ирҳәоит, абри аԥсуаа ацәгьаҳәацәа рацәоуп, иашаӡам, уи апроцентла иара Амала асистема иҟан, дара аӡәгьы дырзымхози. Уи иҟан, амилаҭ, уи урҭ змам милаҭӡам, амилаҭ милаҭзар зегьы аҟазароуп, ацәгьаҳәақәа. Иахьа аамҭа шцахьоугьы абарҭ ақыҭақәа рҿы аматериалқәа ахьеизаҳго. Хьыӡҳәала ирҳәоит, изҳәоз сара уамашәа избо. Архив уанахәаԥш, убарҭ рыхьӡуп иану, макьана уи цәыргаӡам еиҳарак, аха еибырҳәо. Аха иара ацәгьа ддырҳәон, убри акәын хықәкыс ирыман, иддырҳәон. Ҿырԥштәык аазгоит, сара сабду Миқа Платон убри аамҭа азыҳәан Кәтол ақыҭа деиҳабын. Иара убыс еиҿикааит иҩызцәа ицырхрааны. Ацәгьаҳәара ҟамлаӡеит Кәтол ақыҭан. Идырӡыз ҟамлаӡеит. Ус рҳәоит ԥхьын азыҳәангьы рҳәоит. Уи, нас, уигьы иахьыҟалаз даара имаҷуп аҭыԥқәа. Даара имаҷуп, избанзар, зехьынџьара, уажә иаҳҳәап, Урыстәылоума, Нхыҵ Кавказгьы даара иаҳагьы урҭ ирацәаҩӡаны Сибраҟа иргаз, иахыргаз даара ирацәоуп. Уи акы, ҩба исҳәарц исҭахыз, ҳәарас иаҭаху иара, абраҟа иаҳҳәароуп ишеиҿкааз иара. Еиҿызкаауаз Бериа иакәын. Бериа ииҭахыз аԥсуаа ассимилиациа рзутәын. Убри аҟынтә абас Самсон Ҷанба еиԥш иҟаз ауаа, урҭ аанхашьас ирымаз. Избанзар, дара ракәын аԥсуа амилаҭ идеиа иаԥхьагылацәаз, изҿаԥшуаз, аха дара гызмалра иҟарымҵоз, уажә иаҳҳәап, зегьы аӡәгьы даанырмыжьыр, ус иашаӡамызт дара ртәала, аполитика аганахьала. Убри аҟынтә Дырмит иқәрагьы дуун, егьи, нас уи иҿырԥшыс усҟак анырра иаҳҭаӡом ҳәа даанрыжьит. Аполитика дадҳәалаӡамызт азыҳәан. Арҭ, Симон Басариа еиԥш иҟаз, Симон Ашәхәаҵаа еиԥш иҟаз, Самсон, урҭ рымаӡамызт, урҭ раԥхьа ианқәаз иқәгатәуп, иҭархатәуп ҳәа. Уи ацәгьаҳәара иадҳәалаӡам. Уи иадҳәалаӡам. Зынӡаск иадҳәалаӡам. Иадҳәалаз иара иаб, иаб Самсон Ҷанба иаб ицәгьаҳәаноуп, рыцҳа, нас уи аҳәара имоуп ҳәа. Араҟа ус акәын ишхәыцуаз, абри аԥсуаа, аԥсуара, аԥсуа хәыцра абӷа ԥаҳҵәап ҳәа. Амилаҭ гәалахәыцрахь ииаҳгап ҳәа, убри ауп. Зны-зынлагьы ирылшалоит. Сара абра даара ишәҳәаз сгәаԥхеит, амилаҭ идеиа амҳаџьырцәа рыхынҳәра ҳәа ишәҳәаз, ҳәарас иаҭахуи, уи аԥсуа литературагьы, аԥсуа философиа 20-тәи шәышықәса абас шьаҭаны иагәылоуп, да, иреиҳау ҳҩымҭақәагьы, Ацынҵәарах аума, Гьаргь Ӡиӡариа иҩымҭа Амҳаџьыр роума, абарҭ аҩымҭақәа зегьы шьаҭас иҟоу аилыргара, уи дара ирхараӡамкәа ицаз роуп, Иашоуп, иашоуп. Убри ҳарҭ ҳадгьыл аҿы ҳхы иқәҳархарц азыҳәан иара зегь раасҭа ихадароу зҵаароуп. Ихадазҵаароуп. Исҳәар сҭахын, убри амилаҭ идеиа ҳәа ҳзышьҭоу иаҳҳәаз акы, ҩбагьы аԥсуа бызшәа. Аԥсуа культура, аԥсуа бызшәа иашьақәгәыҭны иҟаҳҵо зегьы, абра иашьақәгәыҭыз аԥсуа культура ҳабызшәала иҟазҵоз роуп ахы ӷәӷәа зауз. Ииашаны, икылкааны усҟан иршьыз, абри аԥсуа ԥсышәала, Иаҳҳәозар, иара аԥсуа бызшәа иаҿыз, иаҳҳәап, Самсон Ҷанба итәы ҳҳәазар, суԥыҩлац аҭамыз, арҵага шәҟәқәа роума, агеографиоума, аниоума, аматематикоума, иара зегьы иахьа ҳҭыӷьӡаа реиԥш ҳаилалоит, ашәҟәқәа ҳзыҟаҵом ҳәа, иҳазхом ҳәа, иара убысҟантәи аамҭа азыҳәан зегьы еиқәыршәаны, иҷабны иҟаҵаны, насгьы агазеҭ есымша, ус иҳәон Дырмит Гәлиа, агазеҭ ҭымҵӡац Самсон Ҷанба истатиа акы зным ҳәа, насгьы аурыс бызшәа убыс аӡеиԥш идыруан, ихала иҵеит изырҵодаз, Қәҭешь аҵара иҵон. Аха Дырмит ус иҳәеит, Самсон, уҩла аԥсышәала ҳәа иҳәеит. Нас аԥсышәала далагеит, избанзар урысшәалагьы дыҩларц игәы иҭан. Аиеи, аха аурысшәахь дагар ҳәа дшәеит, Гәлиа имбози иареи имҽхакыз еиԥшраз, аиеи, аԥсышәала дыҩуан зехьынџьара, амаҵурақәа роума, ЦИК оума, ашкол адиректор роума, арҵаҩ роума, зегьы-зегьы аҵара ахьиҵоз хәба ҳәа далган, убырҭ зегьы-зегьы дрыхьӡаны убасҟак ҟаиҵеит, ҳәарада, деиқәдырхозма, аха убри иҟаиҵақәаз иахьагьы рыԥсы ҭоуп, Ахра. Хымԥада. Хымԥада, дара, Леуан иажәа иалаҵаны иҳәеит, нас, ишышәҳәаз еиԥш, Ҷанбагьы, Чагәбар, Ашәхәаҵаа, Басариа уҳәа, абри амилаҭтә ахаҿра аиқәырхаҩцәа, арҿыхаҩцәа, нас аԥхьагылаҩцәа, хымԥада, урҭ рныжьшьа амаӡамызт. Аха зегь дара роуп урҭ, ани, ахы, аӷьырак, ахы рымгеи, аӷьырак ахьӡми, нас дара аԥхьа игылаз рызегьы, ирхарартәлагьы, ирхарарҵалакгьы, дара ԥырыргаратә иҟарҵеит. Аха анцәа иџьшьахаратәы, ани, ԥхьан Леуан иажәа иалаҵаны ишиҳәаз еиԥш, Самсон Ҷанбеи Баграт Шьынқәбеи еиԥш иҟаз дара иреиҵбацәаз, абаҩхатәра змаз, аԥхьаҟа изықәгәыӷуаз абарҭ абри ирбар, идырӡрым, еихарҳап, игәныркылап, убарҭ иацырҵоит ҳәа ауп амни аԥхьаҟа ԥшрала Қарҭ дицны, диман дызхацаз, дқәыԥшцәан, иашоуп, Шьынқәба усҟан. Димгаргьы алшон, аделегациа далархәны дрымгар алшон, аха абарҭ наиааины Иирбарц иҭахын. Ихымԥадатәны дара рҿы еиқәхароуп абри, амни, иаԥхьаҟа амни ахарахәыцра змаз дреиуан, хымԥада урҭ инагӡаны ишоурмышьҭуаз амни рыгәҭакы еихаҳаны гашьас зшырмоуаз анырра рыман, хымԥада, ауаҩы иҟнытә иоуп рашьҭахьҟа изынрыжьыз ажәла зкарԥсыз, анцәа иџьшьахаратә уи ажәла иларҵаз, икарԥсыз, ихылҵыз аҟатақәа рылоуми иахьа ҳадгьыл аҿы ҳзыҟоу? Аԥсуаа ҳҿы Самсон Ҷанба пату иқәуп, избанзар, икәша-мыкәша игылаз зегьы бзиа дырбон. Иахьа ихьӡ атеатр иахуп, амҩа дуқәа еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы ирхуп. Даҳхамышҭӡеит, избан акәзар, иара револиуционерны дцәырҵит, аха нас дырккаҩны дҟалеит, дышәҟәыҩҩны дҟалеит, иахьанӡагьы ҳара ҳхы ҳҭахызар, иара даҳҭаххартә еиԥш убыс иаҳзынижьит. Ареволиуциа атәы ҭызҵаауа Кьараз, Аԥсны Асовет мчра зегьы-зегь Самсон Ҷанба иахь ихынҳәуеит, ҳәарада, иаҳа бзиа ирбоит ашәҟәыҩҩцәа рахьынтә. Самсон Ҷанба далыркаауеит, Лакоба дахьивагылаз азы акәхап. Абраҟа сара ҭоурыхҭҵааҩ исзычҳаӡом абри. Зҵаарак ишьҭыбхыз ареволиуциа аганахьала. Ҳәарас иаҭахуи, аԥсуаа уи, ишеилыскаауа, усҟан ареволиуциа акәӡам изышьҭаз. Усҟан ақырҭқәа, Иахьатәи аҭҵааҩцәа роуп са сызҿу. Ақырҭқәа иааны иаҳхаԥеит. Убри асовет мчы амчала ахақәиҭра ҳауирц ауп ҳазышьҭаз. Аиеи, усҟан. Уи ҭауади аамсҭеи, нас иара ареволиуциа иахылҿиааз ҭауади аамсҭеи рҿагылара акәӡам аԥсуаа хықәкыс ирымаз. Ихадараны иқәгылаз, аиеи, ахьыԥшымра акәын. Уи усҟан уажәы аимак-аиҿак анырҳәо, аԥсуаа зықәԥоз ахьыԥшымра роурц азыҳәан, ииашаҵәҟьаны ахьыԥшымра усҟан аҳәынҭқарра аҟны иҳауеит, аҳәынҭқарра ҳауеит, аԥсуаа ахагылт, Нестор дахагылт, уи иаԥсыуа ҳәынҭқарраны иҟалеит. Убри аҟынтә арҭ зегьы хәыцрас ари Симон Басариа еиԥш иҟаз урҭ, иаҳҳәап, Миха Лакрба еиԥш иҟаз, уи аԥсуа ажәлартә рсовет иалан, аха абольшевикцәа анааи ирыдгылеит, избанзар арҭ иааргаз ахақәиҭра акәын. Убри аҟынтә араҟа уи аганахьала ҳара иҳамаӡамызт аиҩшара. Ҳара зегьы аԥсуаа хықәкыс иҳамаз убри аидгылара анаҳҳәо, иарбанзаалакгьы хәыцра ирымазҭгьы, аха акаҿы еидгылон аԥсуара, аԥсуа ахақәиҭра, аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәгылара, убри азҵаара аҟны. Ҳәарас иаҭахуи, уи аԥсуаа уи зегьы ирдыруан. Убри зегьы епизод ыҟоуп, иара Самсон Ҷанба дахьыҩназ абра хыхь Алаиз иҩны аҟны акәын. Убраҟа нас лассы-лассы дымҩасны дцон сабду. Убысҟангьы иара игәалашәоит епизод Симон иареи реицәажәара. Иара нас дыҷкәынан, усҟак нас дрыдгылан ирҳәоз дазыӡырҩны дзыҟамлеит, дыԥхашьон, аха убысҟан иаҳақәаз ажәақәа рҟны, ари дырӡыр, нас зегь ҳаӡит ҳәа. Уи иаанагоз Лакоба изыҳәан. Уи дара рзыҳәан еилкааны ирыман дара зегьы, ну, усҟан Лакоба ирӡра иаанагон ушьҭа аԥсуаа зыхьчо уаҩ дшыҟамло, убри аҟынтә уи ус еилукаар ҟалоит, ақырҭқәа рымч анааи, уи анс уҳәо, арс уҳәо, дара усҟан 21 шықәса рзы аԥсуаа рымч иаҳарган, аха дара хынҳәит, Сталин рхы дадырхәеит, Бериа рхы дадырхәеит, арахь ихынҳәит. Убри аҟынтә усҟан иухьчо, Лакоба ишьҭахь иухьчо уаҩ дыҟамызт. Уи дара. Уи аҩыза агәаанагара змаз, уи иазықәԥоз. Уи дара ирдыруан. Даргьы ирдыруан, даргьы ирҳәон. Владимир Платон-иԥа даараӡа дизааҭгылон Самсон Ҷанба. Иҟаӡамызт мширак, мамзар абарҭ ашықәсқәа иалаӡыз март 4-азы абра Ешба иҿгьы, иара иҿгьы, Лакоба иҿгьы ҳааны ашәҭқәа ҳақәирҵон. Усҟан ақырҭцәа раамҭа цәгьала иҿагылон, рыцҳа, иара акамера иман, абри акамерала иҭихуан, иара дықәгылан атеатр аԥхьа, абас ҳазегь ҳаикәшаны ҳгылон, еиҭеиҳәон Самсон Ҷанба дызусҭаз. Уи Нестор Лакоба иарӷьажәҩа иакәын. Уи иан баша дылҵәыуаӡомызт, уа узхдырҟьаз уашьцәа Ҭырқәтәыла уцаны иахьубазоума уан ҳәа дылҵәыуон, аригьы дызхдырҟьа абри мҳаџьырроуп ҳәа. Усҟантәи аамҭа ҳара ҳастудентра ашықәсқәа раан убасҵәҟьа ҳиазхәыцуан. Иара сара сзыҳәа убри аамҭазы иҟаз, сара сызусҭаха, Самсон Ҷанба зегьы дреиҳауп. Узызхәыцуа, узызхьаауа, аԥсҭазаара зегьы имбаӡакәа зыԥсҭазаара иалырхыз. Самсон Ҷанба, иашоуп, даҽа жәларҟәны мамзаргьы днаскьаганы акәӡам, мап. Аха Ҷанба ихаҭара, иашоуп, атеатр ихьӡ ахуп, иҩымҭақәа рҵаратә программақәа ирылоуп, ааи. Аха имцхәхарым абри иеиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҳәынҭқарра, амилаҭтә хаҿра аиқәырхараҿы аҳәынҭқарра шьаҭас иазышьҭаларц азыҳәаны ихәыцра аиқәырхаразы, изызҳауа рымадаразы имҩаԥгалазар, бзиазар ҟаларын, наукатә-практикатә конференциоума, арҵаҩцәа роума, егьи интеллигенциа роума, мамзар дара изызҳауа роума уҳәа еизкны, иубилеитә шықәсқәа ракәзаат, мамзаргьы наукатә семинарқәазаат, аха ани иара иидеиа анаҩс аимдара азыҳәан, азырхәыцра азыҳәан, амҳаџьырра рхаҭарнакцәа рааԥхьара мацара иҳәо рацәаӡаӡами? Егьи ҳҵарадырра аԥхьан ҳаналагоз иаҳҳәеит, астатиақәа кьаҿқәоуп дара. Арҵакала иахьа аҵара министрра ахархәара знаҭаша алкаақәа ҟауҵар ҟалоит, атезисқәа ҟауҵар ҟалоит убарҭ истатиақәа рыла, ихымԥадатәны. Аҟнытәи, ну, иақәнагазар акәхап иара ихьӡ зху конференциақәак. Даара сгәы иахәоит иуҳәаз, иҭабуп, Леуан. Ҳәарас иаҭахуи, абра аха дызлацәажәаз иҟаҵатәқәоу иреиуоуп раԥхьа иргыланы, ҳара иҳамаӡам аԥсуа шәҟәыҩҩцәа идырӡыз роума, ицахьоу роума рмузеи ҳамаӡам. Уажә иаҳҳәап, рыҩнқәа ахьыҩназ, уи иахьа аԥшаара уадаҩуп, аиҭашьақәыргылара уадаҩуп, аха ҭыԥк алхны, ҩнык. Абас Самсон Ҷанба изку ауада ҟаҵаны, иаҳҳәап, Симон Басариа иоума, Леонти Лабахәуа иоума, убыс ҭыԥк ҳҭахуп ҳара, избанзар иахьа Самсон Ҷанба иархив аанымхаӡеит, Симон Басариа иархив аанымхаӡеит, Иуа Коӷониа иҩымҭақәа абжакы аанымхаӡеит. Ҳара уи ҳархив блит, сыздырам, ҳара уи даара абас аԥсуаа ицәгьаны иҳамоуп абри аматериал, ҳзыхьчаӡом иҳамоу. Аха ушьҭа ҳалагароуп аихьчара, аизгара, иаҳҳәап, абра Гәыца ибҳәеит, иашаны афотосахьақәа ыҟоуп, иҟоуп аматериалқәак иаанханы иҟоу, еиқәурхаша, иаҳҳәап, убыс иҟазароуп аԥсуаа ашәҟәыҩҩцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа рыҩны музеи Аԥсны. Убри алитературатә музеи иҟазароуп. Убри ҩнык алхны, убра аусура иалагатәуп, ҳәарас иаҭахуи, еидкылатәуп аматериал иаанханы иҟоу, убра аусура, даара аусура аҭахуп, аха раԥхьа иргыланы иалагатәуп ахыбрала. Иалхтәуп ахыбра, иҟаҵатәуп убра ауаа аус руа, еидыркыло аматериал, избанзар макьана иҟоу аматериал хәыҷгьы ҳарӡыр ҟалоит. Зынӡагьы аанымхар ҟалоит. Убри Баграт даара иҭахын. Убри ииҩқәаз ауаажәларратә палата анеиҿыркаауаз убра раԥхьа иара дахагылан, убысҟан иҟаиҵаз апрограмма актәи аҭыԥ ааннакылоит убри азҵаара. Ҳара уи даара иҳагуп. Ҳара иҳамоу амал абас ҳара иҳтәымызшәа акажьра бзиа иаҳбоит, аха Уи ада ауаа узааӡаӡом. Адоуҳа ныӡа узхыр, амилаҭ узхырӡом. Иӡуеит. Са сгәанала, абарҭ рылоуп ҳара иахьа ҳаԥсы злаҭоу. Абарҭ иҟарҵаз, абри абиԥара иҟарҵаз ажәлоуп иахьа ҳкультура злаҿиаз, убрахь ҳхьаҳәыр иҳахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аҩнуҵаҟатәи ҳхаҿра еиқәҳмырхар, илаго аамҭа еикәшара мыжда адунеи зегьы аҿы есааирагьы иццакцәоит, есааирагьы иӷьаҩцәахоит, аҟнытәи ҳарҭ ҳалагар алшоит, иҳазгәамҭаӡакәаны ҳалагар алшоит. Ҳаналага нахыс дара икарыԥсаз ажәлагьы даҽа 30 шықәса раԥхьа абни ԥсадгьыл аиқәырхаразы иалахәызгьы, иӡызгьы, иҭахазгьы, убарҭгьы зегьы башахозар ҟалап. Иара Аԥсны азыҳәа иҟаиҵаз рацәаӡоуп, уи абиԥарақәа зегьы-зегьы иртәуп. Самсон Ҷанба убас еиԥш иҟаз уаҩуп, ус баша-маша иааиӡом урҭ рҩызцәа ауаа, ҳара ҳажәлар убас еиԥш иҟоу ауаа змаз жәларуп, даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит.